Báiyain ókkol, aziya video banaiyum de ibá mazé endilla endilla sis ókkol onoráre deháiyum, ziín añárár koume aksoriyot hom zane, hom hoói fare. Kiyén hoilé, zibá uggúa niki duniyat mazé army ókkol, commando ókkol, sniper ókkol, endilla fouji ókkol, ya mujahidin ókkol, itarár hodún tobka tobka hodún manúic ókkol asé. Toi tobka tobka manúic ókkol asé de hére, foóila cúrur mazé uggúa insán foujor mazé dahél óile, foujor mazé gólile, híbare army buli hoó. Training training diyóre, íbare foujir mazé zodi decór hefazotolla, decóre sólibolla zodi héndilla gólile, híbare army buli hoó. Te yar baade ela armyr mazé zodi ore training de der, zodi ore beci best en hoile, beci doro en hoile, beci sokto en hoile, har ekkán sisor mazé special en hoile, ibare commando en hoó training or mazé. Te ar zodi átthik zodi óile, beci durottu zodi átthik gorí félaile, átthik gorí félaile, mani durottu maincóre zodi théki félaile, mari félaile, duror endilla nicánare zodi ore exact gorí ore félai félaile, ibare sniper buli hoó. Aró sniper hoódde inor bútore beci gun ókkol asé, beci quality ókkol asé. Cúdu sniper óile noóibo, átthik gorí félaile noóibo, híbattu endilla ói foribó de, zendilla uggúa gas, mora uggúa gasore félaile, híba ikká de ikká noforé, héndilla gorí ore híbar gaare híbare training diya foribó. Híba héndilla sokto gorí ore ziyór mazé boibo, híbar mazé héndilla gorí nizam mari tái faribó. Toi yar baade híbattún búk bordac gorí fara foribó. Yar baade híbattún gúm bordac gorí fara foribó. Yar baade híbattún héndilla zubanore sóli fara foribó. Yar baade híbattún héndilla ikká de ikká bilbila de yiánore sóli fara foribó. Yar baade híba zendilla gorí position loi neçe, héndilla position híba loiyóre híbar target ziyán asé, híbar moksod ziyán asé, híbar exact híbare ziyán hamolla di feçáiye, yiánore successfully target goríyore, híbaye yiántun híbar operation ore hótom goríyore zade. Híbar target ore, híbar uggúa zibá uggúa main uggúa híbare target diye, híbare mariyóre yiántu zade. Zodi híbaye ze muddot gán loiyóre, ze time gán loiyóre híbaye zaga yiánor mazé zaibo, dóro 5 dinor lagi, ya 1 dinor lagi, ya 3 dinor lagi, ya 10 dinor lagi. 10 din fán híba héndilla mazé muckilator zindigi guzariyóre, híbaye yiántu target hénna successfully goríyóre aibo de. Toi uggúa sniper hoódde íbar fice ar uggúa cóñço uggúa sniper táke, zibáye cíke, zibáye cíke, híbare yó sniper buli hoó. Híbaye cíke de ustad uggúa ar uggúa cagirid héndilla. Toi hítara héndilla target híanore successfully duní zone gorí operation híanore anjam diyóre aibo de. Te endilla loráir mazé jong goittó zade hére moidanor mazé training, foóila cúrur mazé tuáñra training dibo. Training diyóre training or mazé hár ekkán sis cíka, zodi sóiyi sóiyi foujor mazé zodi ore ham goijjé de ói tákile. Te baade cíka de hére training or mazé cíki baade tuñí zodi foujir mazé giyó óile, foujir mazé yó armyr mazé beci kanun ókkol asé. Ze foujire cíkabo de, mani tuñí ze hammanolla giyó, ze ziyánore sólibolla giyó, nizor wotonore, yíanore tuñí dúka no diba, ek lombor mazé. Yían loi munafiki no goríba, yían loi tuñí beimani no goríba, yíanor jasus boniyóre ar uggúa koumore hóbor no añçaiba. Endilla endilla beci beci dhoóñr dhoóñr corot ókkol asé. Toi corot iínore maniyóre hére ham gorá foré. Toi íbare hoó de decór hefazotor military, army. Yíanor mani óilde. Te era ziín niki army ókkol asé, military ókkol asé, ítara honókkán decór hefazot honó borderot ya honókkán zagar mazé endilla ítara anjam ókkol de. Mani ham operation anjam de de. Te hítarar bútore yó bout dhílla sis ókkol asé, añí híkka zaito no sai. Toi iín areggúa bidiyó mazé onoráre buzái hoiyúm. Yar baade zibá niki komando buli hoó, komando hoódde íbattún training or mazé fuain ókkol basi basi óre dóro fuain, átiyaror training or mazé bicí dóro, ya maramarir mazé dóro, ya átor fight ot dóro, ya duñra duñrir dóro, endila endila manúic ókkol base, komando base de hére. Toi uggúa komando ttu duñra duñrir dóro foribó, átiyar loiyóre fight gorar mazé dóro foribó, áte fight gorar mazé dóro foribó, jumping gorar dóro foribó, uriyóre muráttu fol mariyóre lamar mazé aiyé de héndilar mazé dóro foribó. Hár ekkán sizor mazé perfect óile íbaré hoó de komando. Te ela zodi insán uggúattu kessú gun homi asé hoilé íba armir mazé tái zaibo. Íba hoçé tái zaibo? Armir mazé tái zaibo. Komando hoçé boni fare de? Armittu boniyóre komando bone de. Abar komandottu bicí special ói zailoi, híba bicí hoilé bicí hotornak ói zailoi, héndila arekkán nam dite. Hotornak óde híba óde komando dóre di faribo. Buzí faijjó né? Ere bout dilla nam dibo, SSG army buli hoibo, SSE dibo. Mane zattu ziyán lokob dito mone hoó, zar decót mazé tattú yián yián dibo. Ere totally uggúa foujor mazé, uggúa decólla, ekkán decólla army, army hoilé fariba, military hoilé fariba. Ya komando, ya sniper, tinnán sizor bicí zorurot. Yar baade, zibá uggúa niki sniper hoó, íba training de de hére moidanor mazé, ar thík óile íbaré ki de de? Sniper bana de. Híbattu átor maramarir mazé dóro no foribó. Híbattún duñra duñrir mazé dóro no foribó. Híba bilai dile honó ekkán guzi táiyore maribo de. Te héen goillé íbaré cúdu bana íbar ekkán sis asé de ki héen goillé exact location or mazé théki faron, bicí duróttu. Buzí faijjó né? Te héngila óile íinoré hoó de sniper. Ela añárar koume, ela añárar koumor zai bicí hoó bela íin hotá. Íin añí hotá cúruttún uin hoi bade íin hoi diba. Añárar koume lorai goré de re. Ónora kéyal gorí saiyó né. Hé? Ói! Ói! Aiyó, tension ói zaga añáttu doni bái. Íin no. Íin tuáñrare añí warning di di. Arekbar lorai goillé, arekbar lorair mazé zailé, tuáñra ziín hórkot goró, íinoré bon goríba bóli ere ki gorí de? Warning di de. Buijjó né? Íin bicí ohomar lage. Tuáñra eçe hoi hoi gorí ere lorai goródde. Arkanor zobinor mazé cúor kedódde niki tuáñra? Tuáñrattún hodún professional hodún manúic banaiyóre, zendin dóre hoi hoi goré, endin dóre soraibálla diya foribó. Añárattú Rohingyattu hodún professional hodún, special hodún fuain banai. Ziín eçe goru sorainna ókkol tuáñra átiyar dóijjo, hoi hoi goró, endin dóre ki diya foribó? Soraibálla diya foribó. Tuáñrare goru sorainna kiyólla hoóir, fottín tuáñrare mujahid hoóir. Tuáñra goru sorainnar hórkot goródde, etolla tuáñrare goru sorainna hoó foredde. Etolla hoómodde sinta gorá foribó. Tuñí mujahid, tuáñttún mujahidor hórkot ówa foribó. Tuñí mujahid, tuáñttún mujahidor lebas táa foribó. Tuñí mujahid, tuáñttún nomaz fora foribó. Tuñí mujahid, tuáñttú ki gorá foribó? Héndilla mujahidor cókol ektiyar gorá foribó. Mujahid hoódde nin cúdu bana tuáñra mujahid de noó. Duniyar mazé mujahid aró asé. Cúdu bana tuáñrare mujahid hoóde noó. Tuáñra táijjo de, tuáñrare mujahid nam faiyó bóli ere tuáñra jonnotot góillo bóli táijjo niki? Hé? Báfi saiyó. Gairot goijjó na. Tuáñrare Moge, tuáñra zeéngori uzor dór, héilla zagar mazé zodi tuáñrare zodi uitará zodi foijjé goilé, tuáñrare añí ennor mazé ekkán Mogor fothó diyum. Tuáñra saiyó. Íbare hoóde sniper, Mogor sniper. Moge 3000 fuaindóre sniper training der. Training diya mazé asé 2000 foijjonto taráttu sniper asé bóle. Faltu saltu sniper dóro na be. Ítara to hom se hom tinnó maribo de, to uggwá thékibo. Sniper hoódde íte 2 kilomitar duróttun, 3 kilomitar duróttun. Tuáñra añí example di di. Tuáñra añí example di di hontú, Boli bazaror, bazarottún, buijjó né? Nafura golibar agottú fara asé de iyanore ki hoó de? Eçé maribó de, buijjó né? Boli bazarottú eçé maribó de. Eçé maribó de. Tuáñra añí ki hoitó, boli bazarottú gara di milot maribó de, mone raikkó. Eddur dur maribó de. Sniper hoó de endilla. Añárar uggwá Abu Ammar Jununi uggwá, uggwá átiyar uggwá hanor loi to dikkó na. Íba sniperor átiyar. Íba har átiyar? Átiyar híba loi maribó de, dóro example, Debinnattú maribó de, Sammahaçat maribó de. Buijjó né? Eddur dure dure maribó de. Debinna hoó de ar Sammahaça beci dure. Buijjó né? 2 kilomitar dure. Ebbe dóro añí tuáñrare arekkán baiththá gorí gorí hoi. Zero point ottu maille, hoçé maribó de? Zero point hoó de ín Tumbur eçé, añí tu maille eçé Sammahaça, hala hañsat maribó de. Eddur dure maribó de. Tuáñra Bangladecor hañsat zaiyóre hoilé buziba. Te en hoilé, zodi 10, 20, 50, 100 sniper zodi ore gom zodi hítara toiyar gorí faijje en hoilé, Arkanor zobinor mazé, Mondur mazé zodi diye en hoilé, boga mare fán no maribó tuáñrare, ki mare fán? Tuáñrare bogar dol goródde. Tuáñra mujahidin boinno na, boga kiyólla bonor? Tuáñrare boga hone bointe hoiye? Tuáñrare mujahed bonibálla na tuáñrare gola diye? Abu Ammar Jununiye tuáñrare hoiye de tuáñra mujahed bono. Tuáñra ya boga bonor. Boga bonai di felo goi, ek lomborot. Dui lomboror mazé tuáñra héçe uggwá zibá niki nare tokbir, Allahu Akbar hoó. Ín bana tuáñrar dol mujahidine hoó de no, ar uggwá mujahidine hoó. Age ki fight? Fight muúntu foijjé en hoilé, Allahu Akbar, Allahu Akbar en gorí guzara no foribó. Buijjó né? Tuáñr dilot mazé iman asé en hoilé, tuñí zodi ore iman wala bonda en hoilé, tuáñttu zodi ore jozba, muhabbot decólla asé en hoilé, tuáñttu en gorí en gorí guzori guzori ore maramari gorá no foribó. Bekuf ókkol tuáñra. Tuáñra foila cúrur mazé giyó, tuáñra zaibar agottú uggwá meeting goríba, mocuwara goríba, mojlis goríba. Íbar mazé dua goríba, nomaz foriba, fak saf. Mujahid hoó de ínottú lorai zaibar cómot fak saf táa foré. Completely hí tuáñrar ziyán ekkán vision asé, hénnanoré fura gorí gorí. Zaibar cómot mazé nare tokbir, Allahu Akbar. Buijjó né? Íbare hoó de mujahidor kanun, mujahidor law. Tuáñra mujahidor law dá no zano, buijjó né? Tuáñrare koume mujahid buli hoi matár uore tuli félaiye. Tuáñrare mujahid kengori ore bone de yián cíkaibolla aiccé de, buijjó né? Tuáñrar bidi bidi saiyóre añáttu beci hom lage. Lorair mazé, fight or mazé tuñí guzori no faribá. Fight gorór, fight muúntu foijjé en hoilé, heddaile, heddaile muúntu foijjé en hoilé no guzoribá. Cíyana fuaindor ham. Guzoijjé en hoilé boga mara fán maribó. Ki mara fán maribó? Gulir gulaye, ibá mujahid, ibá mok, forok no goré. Foille thóic gorí ore zagói de, mone rakíyo. Buijjó né? Étolla hoómodde, tuáñra mujahid bonibolla kucíc goró, tuáñrar bútore mujahidinor quality faa no zar. Tuáñrar ei fuzir mazé ze gonda hórkottún goijjíla, hín alhamdulillah tuáñra ehón fak saf ói giyó hon lager mottún. Gonda hórkot goijjíla de ek zobanar mazé añára mana goittám de tuáñrare. Refugee mazé commando bananir do, bal bananir do, faltu bananir do, duñccar fuare, aillar fuare, zaillar fuare, eñreyar fuare, tuáñra ki noiddo? Ín gorí noiddo. Héen gorí añára mana goittám 2018, 2019, 2020, 2020 mazé, añí 2017 mazé, añárar abas dile, añí abas dile, añár nam ki zano né? Añí abas dile, añár maincé ehón añár lombor gán diba, añár abas gán diba, ibá uite héen gobo de, buijjó né? Alhamdulillah, honó borai gori hoitó na. Ekram Hattab hoódde ibar fúañti golibolla beci erada accíl, beci niyot accíl. Ekram Hattab hoódde iba dóra giyói. Mujahidin hoódde iín law kanun asé, dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol añárar bútore mujahidinor kanun buzé de. Mujahidin hondilla de yián zane de. Buijjó né? Tuáñrar bútore zodi ere héndilla kanun cíkoiya táito, héndilla tuáñrare sebok deoiya táito, tuáñra aijja ziín hórkot gorór ín no goittá. Buijjó né? Étolla sinta gorá foribó. Te zibá Ekram Hattab asé, íba aikká bos ziyólor mazé accíl buli hoóidde fúinnilam. Beci kucíc goijjílam contact óibolla, ói no fari. Allah taala íbare musibottú uddár gorouk. Beci kucíc goijjílam kessú modot goríbolla, help goríbolla. Mogor añárar koume ziín mujahidin ókkol asé, endinore joldittú joldi foórai féle. Example ehón Al Jununi, Ataullah. Íbare yá koume foórai féler. Mone rakó. Yá ibáre ki goré? Koume fora féler. Híba yá bát hái farer né, híba yá gúm zai farer né, dabai hái farer né, ocúd hái farer né, iín hí koumottú iín sinta iín nái. Dóro, añárar koumor bútore bout dóilla goddar goddar lidar ókkol mori giyói. Buijjó né? Wakaruddin na dóro na, goddar, koumor goddar. Wakaruddin na dóro goddar. Toi Wakaruddin na hoódde íte ki ói giyói? Mori giyói. Toi hítare koume fora félaiye. Wakaruddin nar hóbor hoçé maincé tuwai dé no ba. Yían mone rakíyo. Te tolla hoódde Imran Khanore zeéñtte dóijjil, Pakistanor koum beggún farat mattú neeli gilgói, rastat ma neeli gilgói. Yar ziyól hána mazé yare banno dóddo, koum no neeli. Yían mone rakíyo. Tuáñra lidar óite óite bodda lidar ói gele, Ataullah Al Jununi ba bodda lidar ói gele, Imran Khan bettor no ói aijjó. Buijjó né? Imran Khan uggwá dhak dile Pakistan gura neeli zaibo de. 50 kurul manúic neele de. Buijjó né? Te tolla hoódde bái yián sinta goríyo. Te tolla hoódde mujahidin uggwá giyé gele ar uggwá aibo de, yáttu gom mujahidin. Buzí faijjó né? Folostinor mazé hodún hodún mujahidin giyói, duniyattú cóhid ói giyói, aró gom gom beheterin fuain ókkol aiyé. Ziín noya noya fuain aibó, híin sóiyi mujahidin óibo de. Giyói de híin sóiyi mujahidinor lestittú de giyói. Kiyólla gele ítar hórkot endilla endilla goijjé de ba. Yá yó tuáñra illa lestittú zaibolla kucíc no goijjó. Tuáñra hórkot ziín gorór híinottú. Tuáñrattún professional training de de héndilla fuain ókkol laibo. Zendine army training de. Zendine specially training diyóre tuáñrare ki goré, guide goré. Ar tuáñra social media mazé faltu ókkolor hotá fúni fúniyóre ar zone guide goille híinore tuáñra gail boli taro. ARSA r babute ekkini gori kessú óile motor gail diyóre aijja beggúne. ARSA re tui zeilla support gorór, héilla añí support gorí di, buijjó né? Tui zeilla thiañ diyós, héilla añí thiañ ditam dage Malaysiattú, buijjó né? Yián odi abar saiyó. Malaysiattú añára thiañ ditam. Alhamdulillah, hono bóra giri hoiddé no. Malaysiar beci high class or maincé sini, buijjó né? Toi etolla hoódde, tui zendilla ARSA r supporter, añí endilla supporter. Tui gail dibolla tor hók hone diye? Sudir aillar fua, buijjó né? Te etolla hoódde gail no dibi. Beça óile muntu muntu aibi, buijjó né? Muntu muntu aibi, ARSA r lec ekkán banai loi aibi. Añí tore ARSA r endilla endilla point di di dóri unde. Tottú daga foribo Malaysiattú dóni, buijjó né? Arkanor zobinot táile tottú daga foribo. Kiyólla tuáñrattún ARSA ye ziín hórkot goijjé, iínor juab dibolla kessú nái. Iín añárattún beggún kitab leikká asé, kitab sábaiya asé. RSO ye ki goijjé, iínor kitab sábaiya asé. Buijjó né? Nobi Sinde ye ki goijjé, iínor kitab sábaiya asé. Añára sai táikki de. Tuáñra ziín uçíyore koumore dóngco borbad gorí félaiyó. Añára nuwas fori de dua magi de. Ó Allah, noya goríyore uggwá sóiyi mujahid aní de. Zibáye koumore no mare. Zibáye koumor loi goddari no gore. Zibáye koumore dúka no de. Zibáye koumore zulum no gore. Endilla uggwá mujahid aní de. Amin. Hén hoitam de añára. Hén hoitam de. Te tolla hoódde báfiyo báiyain. Añí hono aijja hono folonaye zulum goijjé en de hoir. Mogor folonar kutta ókkole zulum goijjé to. Folonar kuñir ókkol aillar fuain ókkol banai diyé de. Híine zulum goijjé to. Hé? Baade furan guruf uggwá folana asé de. Ítar kuñir ókkole aijjó gorór na na. Ei báfiyo na. Ó sudir kuñir ókkol, tuáñra kuñir boniyóre koumore zulum goródde. Zulum no goríba. Professional insán bonibolla kucíc goríba. Zulum goille hár uggwá insane hár ekzonore gorí fare. Buijjó né? Tuñí zodi ere manúic uggwá cida buli hoiyóre ítare kuttháile, mogor ítattú eddin uçíbo de íbar mazé toré kuttháibo. Yá tui dai kul gorí no faribi. Zendilla refugee mazé óiye halot. Ebbar ítara maijjé, ebbar ítara maijjé, ebbar ítara gurai gurai mare de. Tui ín koumor failure, ín koumor nuksan, ín koumor loss. Ar ki ki hoiyum buijjó né? Etolla hoódde bagor fuain bag boni táibolla kucíc goijjó. Bagor fuain hár ki boni táibolla kucíc goijjó? Bag boni. Bagor fuain cíyal no boinno, bagor fuain kuñir no boinno, bagor fuain zoura háp no boinno, bagor fuain ki no boinno? Tabbe no boinno, bagor fuain munafek no boinno, Bagor fuain ki no boinno? Jasus no boinno. Bagor fuain zena goróya no boinno. Monot rakíba. Bagor fuaindóre hoiddé. Zin zoura nosolor fura uggwá miyal foijjé de éilla maincór fuain ín bagor fuain óit no fare. Zin sóiyi bagor fuain asé, índine honódin añí hoiyí de hotá ín no, ki no goríbo. Tolla hoó de báfiba. Tuáñrare iín class cíkaiyum de. Ibá mati class. Te tolla hoó de yar age añí group ot hotá hoitam, ehón group ot hotá no hoi. Añí yar BDB tulile maincé hoó. Yar BDB te aigiyé enko. Toi yar age añára bout dilla YouTube channel or mazé hotá hoi, Indiar dhoóñr dhoóñr YouTube channel or mazé hotá hoi. Ere YouTube channel ín beggún viral ói giyói, añárar hotá zoriya. Te tolla hoó de nizore nize viral goittó sair. Eddur óile buziba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hailla ar uggwá video loi aiccúm. Zibá mazé añárar koume training division mazé ki ki goré, ki ki no goré, ín buzai ere hoiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.